Team khan etia asko to KPA te ahi kena ase, aro ami khan khobor pai ase that juntu stretch ami khara kuri na ase, as you can see, moi camera person ke ekbar zoom in kurina dikhai dibole kobo. Etia rasta to over a decade, bishi decade hoise, etu nabanai kena ase koina ami khan khobor pai ase. Ami khan jai kena Ascoto laga GB ke hoile bi or the town council khan ke hoile bi huta huti kuri sabo that yate Ascoto te yate public khan para bi ki grievances khan face kuri ase aro yate rasta to nabanai kena iman diri hoa laga upor te bi kiba hindrance khan ki ase aro tahan bi ki appeal kuribole mon jai ase to the implementing agencies, ami jai kena olop kotha kuri sabo. Upor te bi apni olop highlight kuri dibo paribo. Thank you, Gloinando. हम इसमें एक दो बात करना चाहता हूँ। Atozu town, Khallikote Polytechnic, Ascoto, यही में हम एक दो पॉइंट बताना चाहता हूँ। बहुत दिन हो गया ये आस्कोटो रास्ता को इतना खराब है, ये बनाने के लिए बहुत देर हो गया। अभी इसको प्रपोजल आया हुआ में जब गवर्नमेंट की तरफ से जितना ये बनाना चाहता है, इसको मजबूत से बनाने से बहुत अच्छा होगा। और हमारा टाउन को बीच में कोई रफड़ा नहीं है, जितना रास्ता बड़ा बनाना चाहिए उसको हम लोग public, GB, council मिला के रास्ता इसको पूरा फिर खोल के दिया है। और इसी खैलोशा पॉलिटेक्निक को रास्ता में आना जाना में बहुत दिक्कत है। पढ़ा लिखाई करने के लिए बहुत आदमी आने के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। माँ बाप बच्चा लोगों को बात करने के लिए भी बहुत कठिन हो जाता है। रास्ता बनने से हम लोग को देश और हम लोग को ये बीच में बहुत अच्छा होगा। इसलिए गवर्नमेंट की तरफ से हम रिक्वेस्ट करता हूँ, जितना भी ये रास्ता बनाना चाहता है, इसको अच्छा से बनाने से हम लोग सब के लिए। Too bad. But anyway, you have taken the risk and then you have reached us. We want to thank you so much. Aru etu piche te ami kobo thaka tu, etia ami khan gaonbura ka tu ajikali rasta ki gata ase, ami khan sob milai kena etu bhal ke rasta kuribo dibo koi kena etu bhabi ase de. Aru over and above that, apni khan dekhi ase, etia ahise Khitsakta to Ascoto and Khitsakta to Atoizu and Ascoto to Akulto. Etu khan to ekdam rasta bia ase, aru etu khan to usually it was under a Border Road. And then 2016, it was handed over to National Highway. Then after that, by 2020, it was handed over to PWD. And then it seems road is not being maintained well. Maybe the fund construction is there. And then at the same time, maybe 2 years back, etu nishina apni khan etia aha rasta te dangor landslide hoise. Etu pra maybe about 2-3 months tu eni rasta bi bon kuri thakise. Hoile bi etu MLA aru etu PWD engineer tai khan milai kena presentation khan tu poila khan bi di kena ase. Hoile bi that was not during our time, but earlier na di kena ase. Hoile till date nothing has taken place. Etu karne we hopefully, if things works out well, that's well and good. If not, we want to give a representation also to the government of Nagaland. Ajikali rasta etu Doying pra kati kena aha CRF laga project pra rasta katia tu etia tak tu etu town te poncha nai. Hoile bi ami khan yate GBs aru council khan tu kotha koi kena ase. Ji ji hoile bi ephale town te rasta kati aha time te ami khan milai kena kun bi disturb nakuri kena bhal ke rasta banabo dibo for the welfare of the public and especially for the KPS students and staff. Ami khan rasta tu bhal lage. Etu karne sob ami khan public ke we have educated them and then everybody is willing to cooperate with us and hopefully that nothing